Bonjour bei Miersch TV. Rout, Wäiss a Blo hu virun enger Woch am ganze Land dominéiert. Et war Nationalfeierdag an d'Lëtzebuerger, zesumme mat hiren auslännesche Matbierger, hunn uechter d'ganzt Land Groussherzogsgebuertsdag gefeiert. Natierlech hat och déi Mierscher Gemeng, wéi all Joer um Virowend vum 23. Juni, op e grousst Volleksfest invitéiert. A si waren zu ganz vill dëser Invitatioun nokomm, d'Autoritéiten, Vertrieder vun Institutiounen an Administratiounen, Veräiner a ganz vill Bierger aus der Gemeng an och vu méi wäit ewech. Kuerz no 7 Auer huet de Cortège sech forméiert an ass dunn mat Pompjeeën a Musek virop Richtung Kierch gezunn. Den Dechen Félix Steichen huet d'Autoritéite begréisst an duerno ee ganz flotten Te Deum gehalen. Vläicht bëssen anescht wéi een dat vun anere Plaze gewinnt ass, mat enger Presentatioun vu Fotoen um groussen Ecran, Fotoen ënnert anerem vum verstuerwene Grand-Duc Jean oder och nach vum Silo, deen den Ament ofgerappt gëtt. Fir de Rescht natierlech och een Te Deum mat deenen normalen Elementer wéi dem Wilhelmus, Domine Salvum Fac, der Sonnerie Nationale an der Heemecht. Eppes gëtt ofgebaut, eppes Neis gëtt opgebaut. Ech hunn e grousst Vertrauen dran, wann ech mer elo déi jonk Generatiounen ukucken, déi elo eropwuessen, déi elo an de Schoule sinn, soen ech mer, si hunn d'Capacitéit, eng Kéier kënnen eppes erëm opzebauen, eppes Neies, sou wéi elo déi, déi elo an der Verantwortung stinn, eppes opbauen. Et soll een net ze séier pessimistesch sënn, datt dat wat kënnt net méi gutt soll sënn. Geet net alles riicht aus, heiansdo mécht ee Feeler, herno ass een ëmmer méi klug, wann een fäerdeg ass, da weess een, dat ee vläicht kënnen aneschter maachen. Mee et sënn ëmmer Leit, déi d'Saach an de Grapp geholl hunn, och hei an eisem Land, déi probéiert hunn, datt eppes weidergeet. Dat ass eist Lëtzebuerg, wat ëmmer changéiert. Mee Lëtzebuerg, wou mer haut sou hei stinn, vläicht nach e puer Jacques mat déi nämmlecht Biller do, mat ganz aneren Weisen hannendrun. Engt Land, wat changéiert, sou wéi an eisem Liewe Saache changéieren. Nom Te Deum war et dunn d'Usprooch vum Buergermeeschter op der Maartplaz. Déi europäesch Strategie fuerdert eis an haaptsächlech eis Jugendlechen, europäesch ze denken, lokal ze handelen. Dat heescht ënnerem anerem, d'sozial Ausgrenzungen an d'Aarmut bekämpfen, Mënschen eng Chance bidden duerch eng exzellent Schoulausbildung, an der Gesellschaft agebonne sinn duerch Bedeelegung a Verantwortung am Sport, an der Politik, vis-à-vis der Ëmwelt, an der Kultur a sou weider E konstruktiven a strukturéierten Dialog ze fuerden an ze erméiglechen, jiddereen ze encouragéieren sech ze bedeelegen. um Gesellschaftsliewen a Verantwortung ze iwwerhuelen am Alldag. Ces derniers mois, à la suite de la jeune activiste suédoise Greta Thunberg, des milliers de jeunes sont descendus dans la rue dans plus de 90 pays, y compris chez nous, pour manifester leur colère contre l'inaction des gouvernements dans le domaine du changement climatique, où l'on entend certes de belles et de grandes paroles, mais où les décisions concrètes et efficaces se font attendre, malgré une urgence certaine. Cet engagement des jeunes me fait chaud au cœur et nous appelle à prendre enfin nos responsabilités dans un domaine qui concerne le présent et l'avenir de nous tous. An duerno ass gefeiert ginn bis déif an d'Nuecht eran mat gudder Ambiance, Musek, Iessen an Drénken an engem flotte Freedefeier. Fir mech ass Nationalfeierdag de schéinsten Dag am Summer. Éischtens geet de Summer den Dag virdrun un an ech hu selwer den 21. Gebuertsdag. Vun dohier bréngen ech dann ëmmer vill Leit op Miersch fir op de Fräibéier. Ech invitéieren ëmmer d'ganz Duerf an jo, ech fannen einfach, et ass flott fir Lëtzebuerg een ze hunn, wou mer kënnen eis Monarchie feieren an ech fannen dat ass eng gutt Saach a vun dohier soen ech, mir sollen esou Saache bäihalen, Traditiounen bäihalen, voilà. Ech waarden 365 Deeg d'Joer drop fir kënnen hei zu Miersch ze feieren, fir ganz vill Leit aus der Gemeng Miersch erëmzegesinn a fir deen Owend einfach kraachen ze loossen an einfach sech selwer ze sinn an dobäi och un de Grand-Duc natierlech ze denken. Vive de Grand-Duc, Happy Birthday an all Guddes! Maja, zesummen den Dag verbréngen an dann vill Spaass hu mat de Kollegen, mat de Frënn an dann eben dat schéint Freedefeier. Nationalfeierdag hei zu Miersch ass wéi all Joer feste Rendez-vous am Kalenner. Hei gesäit een déi Leit erëm, déi een d'ganzt Joer soss oft net gesäit. Et ass eng Zeremonie hei zu Miersch. Et ass en immens flott, et ass Freedefeier hei. Et ass e Volleksfest mat ville Leit an et mécht einfach Spaass hei ze sinn an all Joer ass dat erëm e Muss fir hei ze sinn. Also wéi dir gesäit, dat ass e Fest fir Jonk an Al. Mir sinn all hier zesummen zu Miersch fir dat schéint Nationalfeierdag zu feieren. Et ass en emotionalen Dag, denken ech. An Merci Grand-Duc, Happy Birthday, ech sen frou hei dobei kennen ze sin. A lo Kanner, wat sot dir dem iwwer dem Nationalfeierdag? Happy Birthday Grand-Duc! A vum Grand-Duc dann riwwer bei de Prënz Luc, oder de Petit Duc, eng vun de Figuren, déi regelméisseg an de Bande Dessinéeën vum Superjhemp erëmkënnt. Abee, de Superjhemp an all seng Kollegen, an och seng Feinden, kënnt der zanter ugangs Juni an enger formidabeler Ausstellung am Literaturarchiv am Servais-Haus zu Miersch gesinn. Et ass wierklech eppes ganz Spezielles, dës Expo mam Titel De Superjhemp ënnert dem Rëntgebléck. Och fir d'Literaturarchiv selwer ass et eppes Aussergewéinleches. Engersäits wëll de Sujet den Ament esou populär ass, an dann awer och wëll de Fong, deen hei zesummekomm ass, sou enorm grouss ass, mat enger Partie Saachen, déi nach ni virdrun gewise goufen. D'Ausstellung ass fir d'éischt mol och eng kleng Ausstellung iwwer d'Geschicht vun der BD zu Lëtzebuerg no 1945. Mir probéieren déi Geschicht vun der BD vun de leschte 70 Joer ze retracéieren, relativ kuerz a 70 Joer, an dozou gehéieren och d'Iwwersetzungen. Dann bleift et natierlech eng Ausstellung iwwert de Superjhemp an iwwert d'Zesummenaarbecht vu Roger Leiner a Lucien Czuga. Mee et ass och och eng Ausstellung iwwert déi gesamt Rezeptioun vum Superjhemp an déi enorm Wierkung, déi et hei zu Lëtzebuerg gehat huet. Den Direkter huet et gesot, et geet och ëm d'Geschicht méi allgemeng vun der Bande dessinée an do huet d'Iwwersetzung vum éischten Astérix op Lëtzebuergesch e wichtegen Deel dozou bäigedroen. Mir ass et drëm gaang, fir op eng populär Aart a Weis, op eng liicht Fassong ze weisen, datt een dat och mam Lëtzebuergesche ka maachen. Dat ass net ëmmer einfach mat de Wuertspiller. A wéi mer deen éischten Asterix gedeeft hunn an der Buerg, am Schlass Buerglënster, du war den Uderzo hei, de Moler, an du sot deen herno, Mais qu'est-ce que tu veux que je te fasse comme cadeau? Ech hunn zum gesot, mee do ass jo e Flipchart, maach mir ee vun de Personnagen drop. Wat fir een? Sot ech, mee en Tuntebaddix. Dann awer bei de gréissten Deel vun der Ausstellung, de Superjhemp a seng Pappen, de Roger Leiner an de Lucien Czuga. D'Famill vum verstuerwenen Roger Leiner huet dem CNL Zougank zu Keller, Späicher an Atelier ginn an eraus koumen um Enn 265 Archivkëschten. Wou hätte mir all déi Zeechnungen? An et sinn Tonnen, et si Milliounen a Milliarde vun Zeechnungen. Esou vill Maueren, esou vill Scheef hätt ech net doheem gehat. Mir wësse lo, datt et hei am Literaturhaus, datt et op enger gudder Plaz ass. A virun allem sinn déi Saachen och net virun de Leit verstoppt, si si ginn zougänglech gemeet. Do sinn esou vill Saachen, déi mir fonnt hunn. Och wou ech selwer net wosst, dass se géifen existéieren. Wéi mir dat dann eben zesummen do alles rausgeholl hunn, sinn ech op de Späicher gaangen an do hunn ech mol eréischt am Fong geholl gesinn, dass se scho vu Kand un ugefaangen huet ze molen an 't ass alles do, all Zeechnung, déi en an der Primärschoul gemaach huet, all Zeechnung, déi e fir Mammendag gemeet huet, 't ass näischt wechgehäit ginn. Eigentlech huet e schonn esou bëssen Genre Bande dessinéeën schonn an der Primärschoul gemaach. Wéi virun zwee Joer, zweeënhalleft Joer schonn, schonn ass dat hier, an der Doudemass fir de Roger den de Staat invitéiert hunn, him säi sich ëm dat Wierk, dat hien hannerlooss huet an dat menger Meenung no hei zu Lëtzebuerg sengesgläiche sicht, ze këmmeren an et opzeschaffen, hat ech net geduecht, Datt dat esou séier géif geschéien an a virun allem esou gutt géif geschéien. De Superjhemp an d'Bande dessinée am Allgemengen gehéieren also och elo offiziell zu der Lëtzebuerger Literatur. Mee ass de Superjhemp dann elo Kult oder Kultur? Déi zwee. Also ech menge Superjhemp ass Kult a Kultur. Et ass Kult, well well mer et alleguerte kennen a well mer domadder grouss gi si fir meng Generatioun, well et immens vill Zréckhëlt vun eiser Kultur, vun eiser Identitéit an dass dass e Comic, deen absolut seng Plaz huet hei am Mierscher Literaturhaus. Si mir Lëtzebuerger dann esou wéi mer am Superjhemp duergestallt ginn? Et ass jo eng Karikatur, also et ass jo eng iwwerdriwwen Duerstellung vun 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 de Lëtzebuerger, vu Lëtzebuerg, mee et sinn eben eng Rëtsch Wourechten dran, et sinn e puer Saachen dra wou een wou een sech dran erëmerkennt, sief dat beim Kulinareschen, sief dat bei verschiddene Reflexer déi mer hunn oder bei engem gewëssene Protektionismus, dee mer vläicht hunn, zu Recht, well mir sinn e klengt Land. Dat heescht, dat sinn ebe Saachen, déi, déi, voilà, déi, déi gängeg sinn an déi eben hei iwwerspëtzt duergestallt ginn. Déi ganz vill Leit um Vernissage ware begeeschtert vun der Expo an och fir de Lucien Czuga gouf et esouguer nach eng Partie Saachen z'entdecken. Dat ass eng Kaart vun der Stad, vun der Stad Lëtzebuerg, also Luxusbuerg, a mat deene Stroossennimm, mat deene Plazen, mat deene Monumenter, mat allem, mat deenen Nimm, déi ech erfonnt hu fir fir déi verschidde Plazen, déi et soss bei eis ebe ebe gëtt. A si hu wierklech dat dann ëmgesat, iwwerall déi Nimm och higeschriwwen. Also eng formidabel Aarbecht, déi ech absolut genial fannen. D'Ausstellung De Superjhemp ënnert dem Rëntgebléck ass nach bis Enn November am Servais-Haus ze gesinn, an dat vu méindes bis freides tëscht 9 a 5 Auer. Et kascht och keen Entrée. Eng Expo, déi mer nëmme kënne jiddrengem recommandéieren, wëll bësse Superjhemp stécht an eis alleguer. An haut um 30. Juni, also Sonndes, wou dës Emissioun erauskënnt, do ass nomëttes tëscht eng a 4 Auer all Stonn eng Visite guidée op Lëtzebuergesch vun der Ausstellung De Superjhemp ënnert dem Rëntgebléck. Et ass dann op dësem Sonndeg awer nach ganz vill lass zu Miersch mat Braderie, Policesdag, dem Summerfest am Kannerduerf, eng Summerwanderung vun der Amicale 5 mol Beringen an eng Mountainbike Tour fir Jenny a Menny vun den Mountainbike Club Trailhunters vu Miersch. Dat alles kënnt der nach haut, also um 30. Juni zu Miersch maachen. A wat ass deemnächst nach lass? Mir si beim Agenda an Dir wësst, Dir kënnt eis als Veräin aus der Mierscher Gemeng alles ganz gären eraschécken a mir huelen dat dann gratis hei am Agenda mat. E Freideg den fënnefte Juli um 8 Auer owes, do spillt d'Militärmusek ee Concert dobaussen op der Méchelsplaz zu Miersch. Sollt et reenen, da gëtt de Concert an d'Kulturhaus niewendrun verluecht. De 14 Juli ass schonn dat 22. Draachefest vun der Mierscher Musek. Wéi dat sech fir eng Musek gehéiert, ass natierlech de ganzen Dag fir musikaleschen Encadrement gesuergt, mat de Museke vu Lëntgen, vu Käerch an och mam Jugendensemble vun der Mierscher Musek. Natierlech gëtt et awer och eppes ze drénken an z'iessen, den Draacheburger zum Beispill oder d'Currywurscht. A fir ze verdauen ass dat Ganzt dann och verbonne mat der Aktioun Alles op de Vëlo vum Mouvement Ecologique. Et ass schonn déi 24. Editioun an do geet et tëscht 10 an 6 Auer duerch den flotte Mamerdall, wou d'Strooss tëscht Mamer a Miersch fir d'Autoen gespaart ass. Also fräi Bunn fir Vëlo a Foussgänger mat vill Animatioun an Informatioun ënnerwee. Natierlech och zu Miersch. Déi genee Informatiounen, déi fannt der dozou nach op meco.lu. An dat war et dann och schonn fir eis Emissioun vum 30. Juni 2019. Wann der eis nach eppes wëllt eraschreiwen, eng gutt Idee oder soss eppes, da kënnt der dat maachen op déi Adress, déi hei ënnen ageblent gëtt. Fir haut soen ech iech villmoos Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.